akuluakulu tati tipange ku shift nkhani zomwe timakonda kupasirani zokhuza ndi ndale ndi zina zotero tati tikambeko nkhani zokhuza ndi mpira. Ayi ndithu makosana nkhani yomwe yatipeza ndiona kuti timu ya Wanderers yapanga tulone auti player oziwika bwino ujatu amene amaziwika zonena kuti Wisdom Mpenganjira ndipo ampanga lone auti ku timu ya ku Mozambique imene imaziwika zonena kuti Associação Black Bulls. Zimene zito zikutanthauza zoti midfield amene wa timu ya Wanderers wachokano ku timu imeneyi pano ndekuti azikasewera ligi yakumene ku Mozambique imene imaziwika zoti Makambola. Of course potengera ndi information imene apereka makamaka board member wa timu imene ya Wanderers amene watunda David Kanyenda akunena zona kuti contract imeneyo ndekuti no akayamba kusewera ku timu imene kuyambira pa 1 March chaka chino cha 2026 ndipo akamaliza kusewera kumeneko pa 31 December 2026. Zimene zikutanthauza zoti midfield amene Wisdom Mpenganjira akasewerano kumeneko kwa myezi yokwana 10 ngati uzakhala extension ndi zina zotero ndale mwina zafotokozera koma ziti stands ndekuti akasewera kwa 10 months kuyambira pa 1 March chaka chino cha 2026 kafikano pa 31 December 2026. Ndiye wapitiriza kufotokozera kunena zona kuti deal imene asainirana pakati pa timu imene ya Wanderers komanso Black Bulls akuoneka kuti onse agwirizana nayo mbali zonse zakondwera kuyambira ndiye kuti timu imene ya Wanderers kuphatikiza pamenepo timu imene ya Black Bulls kuphatikiza pamenepo mwina wake player yo Wisdom Mpenganjira akuona kuti akondwera kwambiri pa zimene agwirizana ndiye kuti kumbali ya finances yani china chonse zikuona kuti zayenda bwino. Ndipo to president wa timu imene amene watu ndi Tom Mpenganjira wa timu ya Wanderers akuona kuti ndithu ayika mdaliso wawo pa transfer imeneyi nawonso ndosangala ndithu kuti player ameneyi wapita ku timu imene ya Black Bulls. Ena bedo kumazakhala ndi funso kuti wapita pa ndalama zingati. Ayi ndithu makosana deal imene ikuona kuti yachitika mwakachetechete ndipo sanatchule ndalama zimene player amene wapitira kumene ku Mozambique. Komano tikatengerano ndi maleti a Football Association of Malawi makamaka potengeranso ndi fomu yomwe anali Wisdom Mpenganjira ndiye kuti maleti ake akumazakhala pa 140 million Malawi kwacha. Potenga ndi fomu imeneyo komano ndalama zimenezo ndiye kuti sananene deal imene kuti wapita pa ndalama zingati. Komano tikakambano za Wisdom Mpenganjira ndi player amene anali wamphamvu kwambiri kuti timu imene ya Wanderers ambiri amene makonda mpira tikumutsata bwino ndi player so amene wathandizira kwambiri kuti Wanderers itenge Super League mu chaka chimene cha 2025. Mwachidule kwa amene tisitimamutsata bwinobwino ameneyi Wisdom Mpenganjira pajanalo kumeneko ku timu ya Wanderers mu chaka cha 2020 munali mwezi wa March menemo kumeneko anazasenana contract ya 3 years kuchoka pamenepo contract yake anazayipanga extend mu August chaka chimene cha 2025. Zimenezo zinapangisa zonena kuti mtengo wake ukhale wapamwamba asanapange loan imeneyi ndi timu ya Black Bulls. Ndiye paja ambiri tikutsatira bwino kuti amene ku timu ya Wanderers amasewera ngati left winger komanso nthawi zina amatha kusewera ngati midfielder makamakatu attacking midfielder nthawi zinaso amatha kuzasewera ngati left back akafunikira ntameneyo. Monga amene tafotokozera kale kuti Wisdom Mpenganjira anali ngati engine ku timu imene ya Wanderers makamaka ku title ya Super League mene zinakhalira kumeneko iye ndithu anagwira ntchito yotamandika kwambiri ku timu imene ya Wanderers. Komanso ena titha kuchitira umboni makamaka ntchito zake mene amachitira kumene ku timu ya Wanderers potengeranso chisanzo mene zinakhalira mujamo pamene timu ya Wanderers imasewera Final Cup ya 2025 FDH Bank pamene anavulala player ameneyi tinaona zosatira zake kuti timu ya Wanderers sinachite bwino inaluza ku timu ya Silver Strikers. Enabe kumazakhala ndi mafunso kuti deal imene yachitika liti. Ayi ndithu zikuona kuti deal imene yachitika mwakachetechete kuyambira to mwezi umene wa January komanso February chaka chimene cha 2026 zikuona kuno kuti anthu atangopita ku off season ndi pamene kunali deal imene imachitika amakambirana makamaka matimu amene mwakachetechete apano ndi pamene azangophulika
kuti Wisdom Mpenganjira akupita ku timu imene ya Black Bulls. 10 months imene akakhala kumeneko kuyamba pa 1 March chaka chimenechi cha 2026 ukafika pa 31 December 2026 ndi ambiri ndithu ndikuti pamene pa timu ya Wanderers ikhala ngati zonena kuti responsibility ya timu imeneyi kupangira player ameneyi ndikuti yapangano free timu ya Wanderers ndikuti responsibility imene yapanga shift kupita ku timu imene ya Black Bulls kumbali ya malipiro kandi kuti ma allowances kama training allowance ndi zina zotero ndero timu imene ikhanza kuti ikumupangira player amene akapita ku Mozambique. Of course zimene zikupita ku Mozambique zikhala ngati zapereka exposure ku player ameneyi makamaka ndekuti kaya ku South Africa komanso ku maiko aku Europe atha kumuona player ameneyi, that is akapanga perform bwino kumene ku Mozambique, of which ndekuti value ya player ameneyi itha kuzakwera ndithu akapanga perform bwino kumene koko. Komano kumbali ya impact ku timu imene ya Wanderers kumanoma ndekuti kukhalabe impact ina yake yoti ngati sipakhala replacement yabwino impact yake ndithu anthu atha kuiona. Kono mwina atha kuyikako player ngati Gadi Chirwa kuti akhale kumene ku left wing. Kupanda kutero ndekuti mwina mwake ayang'ana ndekuti pa market makamaka ma transfers akhazoona kuti akuchitika ndicho ninga choti apange defend title ya league imeneyi. Kupanda kusamala ndi zijazo zimene tinazoona mbuyomu za timu ya FCB Nyasa Big Bullets atachoka mbuyomu Peter Banda olonso Charles Pedro mene nkhani zake zinakhalira ambiri tinazitsata bwino makamaka amene timakonda kutsata mpira. Tikakumbukira bwinobwino scenario ya Peter Banda pamene anazachoka ku timu imene ya FCB Nyasa Big Bullets kupita ku timu ija imene imadziwika ndi zina loti Sherifu Talispo, kenako anazachokanso ku timu imene kupita ku timu ija imene imadziwika kuti Simba SC. Mapale nthawi imeneja ankachita kuonera kuti attacking yawo ndekuti inkafowoka kwambiri, ndipo pajatu zinthu zikatero timaonanso mafans imene amapangira kumakhala kuyankhula zambirimbiri chani. So tikhulupirira kuti ku timu imene ya Wanderers anaonekeranso zinthu zimenezo kwina of course akumufunira zabwino player amene nangasi zikatero makhazo kuti no akhala player amene ndi exposure komano replacement ngati siziyenda bwinobwino nkhani zake ndi zimene tafotokozera kale. Tinaonanso kuti recently panali scenario ya Lloyd Alon atapita kunja sanachedwe kubwerako kumeneko. Chifukwa chani? Chifukwa cha planning replacement yake sinaende bwino. Overall ndekuti tikumfunira zabwino zonse Wisdom Mpenganjira pamene akupita kumene ku Mozambique. Tikhulupirira kuti akachita bwino kumeneko zimene timayembekezera ngati Malawi ndekuti maplayer ngati amene akapita kumaiko akunja amatenga flag ya Malawi, of which akachita bwino ndekuti dziko la Malawi so limakhala likuchita bwino. Timafunisisa ndithu kuti maplayer athu atapita patali kumafika ku Europe kumakasewera matimu akuluakulu kumeneko, atakasewera ku Premier League kuja zimakhala bwino kwambiri, zimakhala zinthu zonyadisa ku dziko. Tinaonapo kuti ndi player mmodzi amene anatenga flag ya Malawi, Malemu Eso Kanyenda paja amene anakasewerapo mu Champions League, ligi yetu yaikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. So ndithu ndi pemphero lathu kuti player amene Wisdom Mpenganjira akachite bwino kumeneko ku Mozambique. Hayi mene mwa makosana nkhani zake nimene zikuyendera, tinangoti tigawane nanu update ya mene zikuyendera makamaka pa transfer ya mene Wisdom Mpenganjira. Nkutheka tomwe ndindemanga pa nkhani imene pamene tunazoti timu ya Wanderers yachita no transfer yakachetechete kupanga tu transfer loan transfer player to amene kuti Wisdom Mpenganjira amene amasewera ngati left winger ku timu imene ya Wanderers kapena kuti manoma kupita ku timu ya Black Bulls mu dziko la Mozambique. Ngati maganizo amene alipo muthofotoza comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu. Sewero panga like video imene komanso panga subscribe channel imene ja Fox News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zomachitika ndi zithawifikira mosavuta.